Sahem anina pa hin ve taute. Chuin sahem chom khat ma leiset na, chang 11 na, leiset na kona chom khat ma, sahem khat ati chu. Sahem chom khat ma, leiset na kona ahung doh kamun ahi. Ama chu kelngoi nouva tabanga aki ni anei ati chu. Aki ni anei in, sahem khat ahin, aki ni anei, aki chu ipi toh kilou e ta, kelngoi nou ki toh kilou e ti. Hiche sahem chu kelngoi nou toh akilou e ti lou pi chu. Aki joh chu. Nai ti ma? Sahem khat um in, aki chu kelngoi nou ki ni tabang ahi ti chu. Chule ahina chu ipi ham tile, dragon bang bangin thu asei e. Hichu koi kiseina hita dem. Chang 10 na chu sahem hi akisat lem e ti chu na. Iti kum a chu kisat lem ham? 1798 kum a chu. Ahile 1798 kum vel a gam hung kipan doh chu ipi gam ham ti ihin vetna hile history a gam dang imacha umlou chu. America bou chu. Hiche a aseina a khat chu ahile twi a kona hung doh e tia, mi tamtah lah a kona. Ahivanga chu hi leiset na kona ahi ti chu. Sahem chom hita chu na. Hia chu leiset na kona hung doh atia ahile sparsely populated. Mi lhomna lah, mi umlouna lah tina chu leiset na. Ahom lah a kona hung doh. America na kholdoh pa chu koi tai, amin chu? Christopher Columbus. Aman na kholdoh a khu, mi tamtah ana um a. Umlou pi chu na. Gam ong that hi chu. Hia chu America population hi vetna le na. Ihet thei nau anai pen kiti le 1701 a hi lakh 2 ham khat bou nalai chu. Mi lhom dan dan chu. 1700, 1700 kum masanga chu ga ngaito ta mi jat um ta dem. Lhom cha khat bou um di tina chu. Nai ti ma ba. Ahivang 1700 vel a chu lakh 2 ham khat bou um nalai chu. Lakh 3 jong lhing lou. Ahin, 1798 vel tile, America te independent ana mu kum a chu ipi ham. 1776 a, America te independence ana mu chu. Hichea chu independence mu uva chu amaho gam lentah hilai, hilou lai pi chu. Gam neo cha khat, imacha jong hilou lai pi. Na, hia chu, hiche gam history a vetna hile, 1798 vel a, papacy kisat lem kum vel a, gam hung khangtou pan, hung khanglen pan chu America te bou ahi. Ahile, ki ni nei chu kelngoi nou bangin. America history jong hi vetna hile, phase ni nei chu. Khat chu ipi ham tile colonial period. Ama hi colonize ni chu. Abana chu, anina chu constitutional period. Ni nei chu. Na. Ahile kini ati jong chu ahung kilona hung um chu na. Ahile kini ati hin ipi akona mong mong ham ti hi in sei diu hilou hen. Kelngoi nou bangin kini anei ti chu. Kini anei chu ipi vetsahna ham tile. America hi gamdang, vannoi leiset a gam hung um jouse toh kibah louna khat um chu ipi ham tile, civil le religion hi achom chom a ana khen u chu. Civil power hi achom a function. Religion jong hi achom a. Freedom of religion ana nei u chu. Gamdang a chu ana um khalou chu. Lenggam ijat um a chu ana um lou chu. Hiche teni lenggam teni ni ni um. Ahile, veleu chun hiche sahem hin lallukhuh anei a, crown anei a, anei lou pi na. Hia chu hiche hi lenggam hi anjo a lenggam sanga chu jat chom diu chu. Leng umlouna gam hi chu. Hethem tauva. Leng umlouna gam chu America hi chat kit chu. Ahile tulai a mi konkhat loi chun America khu House Party ni um chu na, ipi ham. Democratic toh Republican. Kini ti chu, chu aseina hilou pi hijongle. Ahung kilona chu na, ahung chi dan, ahung dih theina tapa chu kahin sei. Hia chu America hung khanglen in. Ahile, America hi gam neocha hi nalai chu chalai chu. 1800 lai hung chu gam, they are nothing compared to other countries. USSR ho bang chu, oh, gam lentah, gam nasatah, super power na chu chala na, USSR, Russia tiu na, United Soviet Union, het diu da. Power na chu a, ahivanga Adventist te chun America hi super power hung hi di, ana ti sao ta chu. Koiman atahsan lou. Ahivanga, World War hung kichai a ipi hung ti ta. USSR chu hung keh lha ta chu. Ahung keh phat na koi hung super power hung hi ta. America hung hi dap pe. Hia chu lenggam nunung pen hi prophecy dungjui a sei ding ahile super power nunung pen Pathen mite hin tongkha ding hi America te achaina pen hi ta chu. Super power nunung pen hi ta chu. Leiset a. Kasei dan chun he namat them uva. Ajeh chu Bible a lenggam hung kiminphah ho hi na, vannoi a super power ngan hi chu, from Babylon till America chan hi. Super power choi ngan hi chu. Ipi jeh a amaho hung kiminphah ham tile, Pathen mite hin sugenthei. Ahi hi vai. Kiminphah chet chet hi chu. Hia chu Pathen thusei hon. Lenggam dang, for example, Chin dynasty, China te dynasty hon len gam len ta chu. Ahivang China ten Pathen mite toh kha kha lou pi na. Amahon hiche America hin ipi abol ding ham tia ahile, dragon bangin aham e ti chu. Dragon banga aham e ti hi aseina a point khat umna thei jongle. America history le tunaicha kum phabep chi ho a kha, a condition ama moral langa jong a down dan ho kavet ding ahile na. Dragon character mong mong hi kati chu. Hichu chu ipi tina ham tile, chulai a kelngoi nou banga ki ni nei chu. Christian chu, Christianity hi profess abol chu. Kelngoi chu, kelngoi nou chu ipi vetsahna Bible a. Pakai Christa vetsahna chu le na. Amaho hi Christianity chu profess abol chu. Ahivanga, koi bangin ham e tia. Dragon bangin ham e ti chu. Ahinau, a character, ahina tahtah pau chu dragon tabang hi ve tina chu. Dih am. Adih lulu na. America te influential dan dan chu na, gimnei chu, super power a tu sese lou. America te neokhat asam itai, ahin he, eihon kihe le chu. Nati lou ham. I Prime Minister pau in koi copy ong, America te copy sila, Aadhaar card adu da hung kon do ne koi a copy a. America te copy sila. Amaho bol bol kibol chu lai vannoi leiset ahi. Kei ka lungtong kha ka heimil ji lou themkhat hin sei leng. America jong hi, America White House a khu masanga chu, masang lang peh a chu. White House ho, Inpi Parliament ho khu, Ten Commandment ho kitah chu. Ahivanga, chu ol ol a, morally decay na, ol ol a hung thi suh suh ta chu. Chu hung kiladoh ta. Ahile polanga, Ten Commandment sunga kijih, kitung khat um chu. Monument tabanga na, song eihon itun banga kitung hi chu. Ahile iti kum tam 2016, 17 lah ta iti chu tama chu. America mite hin, Pathen anei talou dan dan chu na, dragon tabang tah dan dan chu. Hiche Ten Commandment chu, pasal khat in car atol a, yai, atam ana, tasit chu. Hiche geiya chu Pathen ahotna ta chu. Pathen hina, Pathen principle, Pathen character kijihna ho, ahotna ta chu. Ipi ti het thei uva. America hi veleu chun pa lesbian, gay, LGBTQI, ABCD, lhingset uva di ta khu. Na, masa chu gay, lesbian kile kichai ta hi. LGB, bana T, Q, I, O, P, Q, A, B, C, dan lhing kei di ta khu na. Satanic houbung ho nasat pen na jong hoilai ham. America gam chu le na. Hiti ho hi vet jou kei a, thil ta, many factors, vet thei, seidoh thei dimset um hi. Hijongle, isei jou lou diu hin. Hiti ho chu ahin, ahile dragon bangin aham e kiti hi, aledohna chat ipi hintem. Alangkhat a, side langkhat a vet lou thei lou ho, thil themkhat isei thu hin na. Dragon bangin aham e kiti hi ipi kiseina ham. Satan bangin aham e tina jong hi tho hi na. Ahivang, isei nom u chu. Hiche dragon masa, lenggam thaneina hinpi. Hunnam a, ahilouleh force hin mang ji, mi hin that ji, Pathen mite hin that ji, Jesu Christa hung pen a hin that gup. Hiche power chu. Hiche tabang chun aham e ti chu. Hia chu, abana chu sim leu chun, hung kicheh cheh, hung kicheh diu diu di hi. 12na chule ama chun sahem masapa chu koi ta, Rome lenggam a thumna chu chu na. Papacy tiu chu. Thuneina jouse chu ama angsunga amangchan ti chu. Koi thuneina amanchah a, America in Roman Papacy thuneina amangchai ti chu. Ipi ti amanchah min sei diu hi. Amangchan ahi. Chule ama chun vannoi leiset le asunga cheng ho jouse thihel a kisat kiledoh kit sahem masa chu ahaosah tan ahi. Hiche hi ahung lhung ding thu ahi. Tunaicha hung lhung vah ding ahitai. Hung lhung ding ahi. Hiche a ipi seina ham tia ahile, sahem maha kisat lim chu hung damdoh ding ahi chu. Koin adamdoh sah ding ham? America in adamdoh sah ding chu. Tua hi sahem hi adamdoh tabang hita chu. Ahivanga, ahin damdoh sah ding chu America te chu. Ipi ti adamdoh sah ding ham tia ahile. Tua hi, Roman Catholic Papacy khu vannoi leiset a athunei dan dan khu. G20 summit ho jong khu na ve tau. Ama policy jih ho. Pathen hou ding dan, vannoi leiset hi ipi ti planet i save diu ham, ti ho hi na. Ama very influential. Vannoi leiset a thunei vaihom ho, America President ti tau. England a Prime Minister ho ti tau. China ti ho ti tau. Muslim ho ti tau, Hindu ho ti tau. Akisah pi thei dan dan le. Protestant lamkai ho jouse jong, hoitah a kichibai u ta chu. Na, ale la ta chu. Ho jouse kipumkhatna ding, kivaihomna ding, one world religion jong semdoh sang ahi chu. Hiche jouse, aguilhun jouse kavetna hile na, khat bou vat hi chu. Ipi ham, America in amaha chu ahin suhdam ding chu. Ipi maha ham? Mi tha theina maha chu chu. Secular power chu. Tua hi religion a, influence a, full damsel ahi ta chu. Tua ahung damdoh ding hi ipi ti hung damdoh ding ham tile, hiche state power, civil power ahin jah a, vannoi leiset a dan le mol ho ahin semdoh ding, ajui lou lou chu, that, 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 ahin dikit ding chu. Hichu hung damdoh ding ahi ti chu, chu, chu. Hethem chu na. Hiche a chu, tunia, eihon ibuipi diu chu ipi ta. Christa toh ikinei tahtah u ngai hi. Hichu chun aban chu sim leu chun. Vannoi leiset chunga cheng ho jouse, thilha kisatna kiledoh sahem masa chu ahaosah tai ti chu. America in dan le mol ahin semdoh ding. Dan le mol ahin semdoh le, India teng chu phet best friend hiu chu la, na. India te toh America te chu best friend hiu chu la. Dan le mol ahin semdoh phet hung lhung le ti chu. Hichu, hiche dan thu ahin semdoh ho, Pathen dan toh hung kikal ho chu, min ajui teng le, sahem melchihna ahin nei diu chu. Hethem tauva. Hichu chu ahin, vannoi leiset mi jouse ho, ahaosah tai. Bible chun ipi asei a. Athu nanun u, ahilouva le, akin nabol u, mipa chu nanga dinga na Pakai ahi ti chu. Eiho chun Satan chu hung kilah a ibohkhup lou vei thei chu. Ahivanga Satan pa athu le ama kin ibolna a chu ama kihou hi chu. Adam le Eve jong chu akilep lhah ahet hon a, ahet hon lou pi na. Ahivanga athu angai hon pa chun Satan a akipeh lut hon avetsah hi chu. Hia chu chonsetna lha kiti lhep lha am hon. Tunia jong hi sahem in thu ahin sei hi ama a kon hilou chu. Hiche asunga cheng, asunga natong, dragon, Satan pa, agilou pa na, milhem la pa, natoh thilbol thei ho chu, ahung umdoh teng le, chuchu inun a le, athu a inun a, athu a inun a kona, akin ibol pa chu, hicha kona chu, vannoi leiset pumpi lhep lha um ti chu. Sahem hou kiti chu hung hi ti chu. Athu a inun teng le na. Chutia chu sahem mitmu a chule melchihna tintang abolna dinga thahat chu ama chu akipe ahi. Hichea chun, hichea chu aman vannoi leiset chung cheng ho asuhlamvai ahi. Ama chun leiset chung cheng ho jah a chemjam a kisat lim kiledoh kit sahem chu alim khat semun anti kit a chu. Milim hou um kit a chu. Hiche phat dang teng le, Revelation 17, 18 lang isim teng ule, hilchen nau te. Milim houna um kit in, sahem houna um in, chule, 15 na, chule sahem lim chun thu asei theina dinga, chule, chuche sahem lim chu ahou lou jouse, akitha theina dinga. Koi ham? Mi that ji chu. Hiti chemjam hi ham mi that ji chu? Hilou pi na. Ipi ham mi that ji chu? Civil power. Masanga chu chemjam. Tengcha hi a, tulai chu ipi ham? AK-47 na ti ho chu ta. Mi tha theina dinga, ama chun sahem lim sunga chu hinna hu akhum ding ahi. Ipi hinna ham? Masanga ahinna pa chu ahin khum ding ahi. Athanei thilbol theina chu. Hichan geiya chu thaneina kipia ahi. Hicha chu hung thanei ding ti chu. Hia chu, Roman lenggam hi Pathen houlouna, aban le lenggam soma hung kivaihopna, aban le athumna papacy ti pau chu. Na, akisat lim pa chu hia, aban le, aban a hi, tua, tu imasang cha khet uva, tunaicha hung um ding. Alim, akisat lim hung damdoh ding pa chu. Hiche chun America toh hung kikhot jop ma na hin toh ding ahi ti abei lama het thei u ahi. Chule ama chun alen aneo, hoitan ngai tau, alen aneo, ahao avai, chamlen le soh, hicheng jouse, mi jouse tina ahi. Hiche jouse chu akhut lam uva ahim, achal uva ahim, melchihna aban neisah e ti chu. Amin number neilou chu, cho thei talou, jo thei talou ahi. Hiche teng le chun in het diu ta chu. Hiche amin number hi ipi ham? Hiche amin number, amin, min number ati chu na. Ipi min ham? Revelation bung 13 chang 1 na chu ipi ti a, ipi min ati a? Taitomna min ati chu na. Hiche sahem in anei chu amin number chu, amin chu taitomna min ahin, taitomna min number chu ipi ham ati ahile, anoi langa chu isim a le, 666 chu ahi ti chu. Hia chu, alen aneo mi jouse, melchihna neisah e, sahem melchihna. Hiche, chule chuche sahem melchihna, amin chu ahilou le, amin number neilou chu, cho thei talou, jo thei talou ahi. Hiche hin, chihna, hiche hin, hi, hetna chihna kilang e, lungthim theman, hiche sahem number chu sim hen. Ajeh chu, hichu, mihem number ahi. Hoitan ngai tau. Amin number um a, ipi min ham ati le, Pathen taitomna min. Hia chu Pathen taitomna min number um a, hichu chu sahem number ahi a, sahem number chu mihem number ahi, ati chu. Nan hethem uva. Hia chu, hoitah a Bible isim a hile, 666 chu, mihem number, sahem number, teitomna number, teitomna min umna chu ahi ti chu. Amavang, number 666 hi, sahem melchihna ahi ati lou pi chu. Oh, Bible chu hoitah a sim le. Hia chu 666 kiti hi hung kitah ding hilou pi chu. Amavang ipi jeh a, Bible chang tamtah la, lai seh seh a hi sahem number 666 khatvei bou kijihna. Sahem chungchang kiseina khatvei kiseina hi. Ipi jeh a hung kisun ham tile. Hiche number hi Pathen teitomna number ahi ti chu. Hia chu mi konkhat in na, computer ho bang khu 666 aso chu. Anything calculate bol ta 666 soh thei chu. Hethem uva, amavang Bible in ipi asei a. Hiche number 666 hi ahethem hon calculate bol uvin. Calculate nabol teng ule nahet ding u, hetna chihna um chu ipi ham tile. Amin number, Pathen teitomna min, sahem. Anjo sahem chu ka, papacy chu chula. Sahem number ahi ti chu. Sahem melchihna ahi ti lou pi. Hia chu, iti chu 666 chu, Pathen teitomna hi ham tia le, amin a kona chu kihedoh chu. Amin chu ipi min tia, Pathen teitomna min ti chu. Hia chu, papacy in min anei khat chu ipi ham tile, Vicarius Filii Dei ti isei jing keu chu na. Ipi jeh a chu kiha sei ham tia le, amin number chu teitomna min ahin, hiche teitomna min number chu 666 ahi kiti chu. Hia chu, Vicarius Filii Dei khu ikhotna le 666, 666, 6 train ti chu hung soh chat chu na. Ahile, ipi jeh a chu lai 666 chu kipe ham tile, hichu sahem melchihna ahi tina kisei hilouvin, koi ham, hiche sahem chu ahetna dinga kipe maimai bouve kati nom chu. Hethem tauva. 666 nei chu koi ham? Koima power neilou. America na neilou, China na neilou, Europe ma country len len hon, England kiti ho, India kiti ho aneilou pi chu. Indian jong Aadhaar card du da ti ho jong hi thupi nai sai lou, aneilou pi chu. 666, Pathen teitomna min nei, min number nei chu koi ham? Papacy bou chu. Hethem tauva. Hia chu mi min mo calculate na che hi jong hithei chu me mo ti thei lou pi chu. Hia, ipi jeh a chu kan sei ham. Pathen thusei konkhat ho hen na. 666 mo calculate le soh thei chu me ti chu. Ahivanga Bible in ipi sei ham. Hichu ijui a hile. Koi ahi kihe chan ahi. Hichu chu ahin. Ahile, hiche laiya Bible Revelation bung 13 chang 18 na kichai tam, kichai lou chu. Nikhat na kasei banga, Revelation hi bung chang ahop khen uva hi, ahop tel nau themkhat chu. Revelation bung 13 chapter akichaina hi aban umna lai chu. Hiche laiya hi sahem melchihna nei ho um ta chu na. Mi jouse alen aneo aho avai le cham len le soh chu sahem melchihna nei sai ta chu na. Cho thei lou, anei lou chu cho thei lou, jo thei lou. Cho thei lou, jo thei lou, ahilou le sahem melchihna nei lou. Pathen melchihna nei ho chu koi ho ham abana chu in sim diu ahi. Revelation bung 14. Hichea koi ham akisatpi ding. Ahilou le koi ham sahem tabang tia akidoupi ding, kisatpi ding ho chu koi ho ham. Lhagao a mit mu thei louva chu Michael le avantil ho ahi a. Ahivanga tahsa a mu thei ho chu koi ho ham. Pathen mitheng ho ahi chu. Bible in ipi ti sem hin sim diu vo. Revelation bung 14 chang 1 na langa chu hin sim ta diu vo. Kelngoi nou chu Zion mol chunga chun ading kahun. Mi 144,000 toh ahi. Amaho chu achal uva ama min le apa min akijuna ahi. Amen. Chulai chun ga khongai ta diu te na. Koi ho ahi tia? 144,000 ho chu, 144,000 ho chu ahi ti chu. Koi ham akisatpi ding, koi ham ama anga ding ding, amaho chu chu. A answer chu na. Mu thei louva apanpi ding chu koi ham? Michael le avantil ho. Ipi ti het thei uvem? Daniel bung 12 chang 1 na sim tau. Daniel bung 12 chang 1 na. Hiche kiten kidin tena laitah a koi ham Pathen mite hin dinpi ding chu. 144,000 hi nidang tena isim diu. Oh, phat umlou ahi jeh chu. Pathen mite, ni nunga faithful, sahem houlou ho, sahem melchihna kilah lou ho, sahem lim houlou ho chu 144,000 ho ahiuve ati chu, abei lama chu. Na, hichea kidouna, gimnei tah ahung um tenga le Pathen mite dinpi ding, tha ding mat ding ahin got tenga le Pathen mite dinpi ding chu koi ham, hin sim o, Daniel bung 12 chang 1. Hiche phat hile, mite chunga thunei jaopang leng chapa loupi pen Michael chu ipatdoh intin, chuteng le gentheina phat khat jin hung ding ahi. Hitobang phat hahsa hi mihem jat hung umdoh a pat, hiche phat geiya soh abang ngai hih ahi. Hijongle hiche phat teng hile, namite chu kihuhdoh tei ding ahinai. Lekhabua amin kisun jouse chu aboncha kihuhdoh teitei ding ahi. Amen. Hung kimat thei a. Lekhabua amin kisun ho, Pathen mite ho chu, koin ahung dinpi ding tia? Michael in ahin dinpi ding chu. Loupi lou ham? Langa vannoi jousen, sahem tobang koi ham, akidoupi ding koi ham, tia le, langa Michael min chu, Pathen tobang koi ham, Jesu Christa ahung indinpi diu kiseina ahi na. Pathen tabang koi ham, akidoupi ding koi ham. Kidintena nukhah pen. Armageddon chu hung lhung ding chu. Isei ma bang Armageddon kiti hi nuclear war ho hilou. Gam le gam kidou ho hilou. Lhagao gal nunung pen chu. 144,000 ho chu achalpang uva ipi kijih atia. Pathen min. Pathen melchihna kijih kitat hita chu. Melchihna kinam hita chu. Bible chang langkhat na chu isim le 144,000 ho chu Pathen melchihna kinampi masangin ati chu na. Vantil hon boina chu lhadohna hiuvin ti Bible chang um chu. Ahile hichea hi Pathen melchihna kinam hita chu 144,000 ho chu. Pathen melchihna hoiya kimu a. Genesis langa imu tau chu na. Exodus bung 20 a um chu. Pathen melchihna khat bou um chu pi a. Van le leiset sempa ihou niu. Pathen in nang le kei kikah kimelchihna, kacholngah ni kape, ati chu chu. Hiche cholngah ni hi outside, apolama melchihna hi chu. Asung lama melchihna chu Christa thisan a melchihna hi ding ahi. Hia chu Christa thisan a sop theng hi ngaiyin, athupeh cholngah ni jong init ngai chu. Ajeh chu, hiche chu center fighting agenda hi ding ahi chu. Christa na sop theng a na um louva, cholngah ni ninit jong le panna bei chu. Melchihna chang didi hi. Ajeh chu, Bible in ipi asei, Lhagao Theng in melchihna chu anam ding ati chu na. Ahung nam ding chu Lhagao Theng hi chu. Hia chu asunga jong nam ihi ngai, apolanga jong chu nam ihi ngai chu. Hethem tauva. Hichu poimo hi. Hichu chun chang 2 na hin sim o. Chuin vana konin tui tamtah gim lheh lheh le van gim lheh lheh aw khat kajan. Aw chu seleng tah gim hon seleng tah cheh a tubu gim chu abangin ahi. Chang 3 na hin sim pei pei lang chang 5 chan. Chule amaho chun laltouna anga ngailu mi ho chule upa ho anga jong chun nathah kitoh tah in khat asah uvin ahi. Chule vannoi leiset a kona achohdoh mi 144,000 ho tailou chu, adang koimacha in hiche la chu kichoh them theilou ahi. Amaho chu numei chunga kisuboh lunghel ahiuve. Amaho chu sohkha alou lai hel, nungah thengsel ahiuve. Amaho chu kelngoi hon chena chana anung ajui leu chu ahiuve. Pathen a ding le kelngoi lou dinga aga masa tia amaho chu mihemte lah a kona kichohdoh ahitauve. Chule amaho chu agamsung uva thujou pot hekhalou hel ahiuve, nona bei hel ahiuve. 144,000 chang, chungchang thu sei tule. Hiche Bible chang hi acheh chai a kahin hilchen ding ahi jongle, laiya achaina thukhum kha dinga themkhat kahin ladoh ding ahi. Hiche la thah chu koi hon asah thei tia, 144,000 ho bou chun. Lhandoh ho chun. Ni nununga, sahem le, alim le, amelchihna hin kidoupi ho chu, 144,000 ho chu hung hi diu chu. Hiche hi symbol hi chu. Tahsan chate jouse dingdet ho chu. Adingdetna, sahem melchihna jong kilah lou, cho theilou, joh theilou hijongle, Christa thisan a sop thengsa, melchihna kinam ho, Pathen melchihna kilah ho chu. Hia chu, mi tamtah hin sahem melchihna hi boipi a, Pathen melchihna hi aboipi lou hel kit chu. Sahem melchihna boipi a, nasatah a, thentu sei a, ima jouse chan ngam jong um tho chu. Ahivanga sahem, Pathen melchihna ipi ham itile, he pha kit lou. Sahem melchihna, Pathen melchihna nanei lou le, sahem melchihna nanei ding tina chu. Apang pa vel um lou hi. Oh, mi hop niang kihom ding. Hia chu lai hi vet kit na hile, in chai diu hitan, amaho hin, la thah asa uvin, hiche chu, amaho bouvin asah thei ti chu. Vannoi a midang ho asah thei. Ipi jeh a chu asei ham tia hile, tunia na, tahsan chate, anunnom, mi vangpha ihinau chu, blessed ihinau chu, ipi ham tile, hiche hi kimudoh thei chu. Eiho hin, Paul ho seijui ho sanga, thuloupi ihet hi chu. Nanop uvam. Ajeh chu gospel Pathen natohna plan of salvation hi, alhing keiya ihet hi chu. Abul a pat aleh chan gei, akichaina chan gei ihet hi chu. Chukit le hiche, Daniel bung 12 chang 1 a isei bang uva chu, genthei hahsatna nasatah hung lhun teng le hichea hung galkai ding ho chu, amaho chu va thisan a sop thenga purified thengsat ding ahi ti chu. Na, numei a kisuboh lou, ati ho chu ipi seina. Babylon notinu. Hiche sahem le, amelchihna le, sahem melchihna le, sahem lim ho a kisuboh lou. Pathen thupeh nitna, Christa a sop thengsat ho chu. Aseina hi chu. Hethem uva. Hiche amaho chun, hiche la thah bou chu sah thei u hi ti chu. Ipi la ham. Huhhingna la hi chu. The song of redemption. Mosi la ngai chu isah diu ti chu na. Mosi la ngai chu ipi ham. Egypt a kona ahin puidoh huhhingna, lhatdohna la chu hi chu. Hia chu Daniel bung 12 chang 1 a chu Michael hung dingdoh in tin aphatcha a mite chu ahuhdoh ding hi, redeem. Ahuhdoh ding hi ti chu. Eiho hi huhdoh a um diu chu. Ipi jeh a, genthei hahsatna ito diu chu. Tha ding mat dinga hung kigong diu chu. Hiche lai a, ana sat lai tah le chun, Pakai Pathen in asei chu ipi ham tile, ganhse genthei hahsat a kisuhcham lou le, Pathen mite koimacha huhhing a um lou ding ati chu na. Suhcham a hung kit ding ahi Pathen, Pakai Pathen in. Eihuh ding u, eihuhdoh ding u ahi, atin ahi. Amaho chu, 144,000 ho chu, leiset a kona huhdoh a um ho ahiuve. Aban teng le, amaho chun ipi bang chi kasei ding, kasei ding tai. Amaho chun, kelngoi nou chu, achena jouse, achena tina ajui uve ti chu. Pathen miten Pakai chu hoiya, ipi ti jui, vana Pathen, Pakai Jesu Christa vana um chu la. Ipi ti jui uvem, tunia kihil u chu cha chu. Hethem uva. Pathen mite chun Pakai Christa achena jouse hoilai chia. Alampi chu hoiya imu ti uva, Pathen houbuh a chun imu e ti chu na. Pathen houbuh sunga chu amaho chun ajui, ajui chu. Houbuh mun theng chunga chu ana toh a chu lai chu ijui lutna chu. Tua houbuh mun theng chungnung pen a ana toh a cha chu ijui lutna chu. Hia chu amaho hin ache Pakai Christa achena jousen ajui e ati chu. Pathen thu te hung kimat thei chu na. Pathen loupi e. Hijeh a chu amaho hi first fruit unto God and to the Lamb. Amaho a chu themmona beihel hi diu ahi ti chu. Pathen laltouna angsunga chu. Tunia hi themmona beihel ihi theinau hi alampi khat bou aum hi. Christa thisan chu ahi. Hijeh chun sopite ho, ipon u hi. Eiho itobangin chonphat ding gu jongle hon, kang pon bang i-ah thei lou diu ahi. Bible chang achaina dinga, isim nom u chu, Revelation bung 16na, nikhat in isim tauvin, hiche gal nunung, hiche kidouna, hiche kidintena, nasatah a hung um tin le, ipi sei em. Behold, veuvin, keima gucha bang kahung ding ahi, koi hile, avon kivettup ma, na, avon kivettup ma, ho chu anunnom ahiuve. Ajeh chu amaho chu, von akivettup ma le, amaho chu, sagoh kivah umlou na diu le, ajum u. Akihuhna ding, ati chu. Hijeh chun tunia hi Christa thisan a sop thenga um ngaiyin, Christa houbuh mun thenga ijui lut ding uva le, Pathen thupeh nit te ho. Tahsa le lhagao a damtheina te ho. Pathen thutanna phat ahung lhung tai. Tunia Pathen thutanna uma kahi a le, ipi kabol ngai em. Christa in thempu chungnung na atoh ahi. Tunia kachonsetna jouse kaphon ngai e. Kachonsetna ho niseh a ol a la kakibotpi ngai e. Jacob in, na, a upa akimutpi kona akibot banga chu, Pakai vantil akibotpi banga chu, Pathen akibotpi banga chu, tunia hi, taona a ibot, ibot, ibot jing Pathen ibot ding u. Chonset hi iphon, iphon ding u. Niseh a lhagao a penthahna hi nei. Ajeh chu, penthahna masa, tui a penthahna chu nei ta, ajeh chu, lhagao a penthahna hi nasatah a iboipi ding u, ipenthah ding u. Chutile, Pakai hung tengle, nolna bei nahi ti chu. Pathen thu na-oi a, Pathen thu najui a, Christa thisan a sop theng nahi jal a chu, nolna bei a nakisim ding chu. Eima bol vang chu hilouvin, eima thilbol phat vang chu hilouvin, Christa chonphat le ama alhin jou jeh a chu. Nolna bei, chonsetna bei a kisim ding ahi bouve. Hijeh chun, tunia hi, Pakai lenggam a kimuto ding le, hitobanga Pakai in ahung tengle. O, michonpha, nolna bei, hello le. O, kasoh, michonpha. Kacha, tia eisan theina diuvin, tunia pat in thathah jeh kit utin, ithusei doh ho jouse, ichei khel ho Pathen ngaidam utin, isei doh ho kha ho jouse Pathen phatthei boh peh tauhen.